Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Zedi 22 Out, annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, Konsey Minis in pran plizyer desizyon ki enkli prolonz moratwar lo bato lapes longline e osi diskit lo sitiasyon mpox. Lazenes ti o sant konversasyon dan rankont bomaten ant Prezidan Ramkalawan e sa de nouvo per e dyak ki ti ordonnen resaman dan Legliz Katolik. Osi dan bilten, nouvo Harbour Master Lotorite Por in rann en vizit kourtwazi Prezidan bomaten apre ki son lapwentman in pran lefe le 1er Out sa lannen. Touzour dan bilten, 24 fanmir i resevwar lakle zot nouvo lakaz Perseverance. Annou vwar bilten an detay. Dan zot rankont yer, Konsey Minis in koz lo maladi mpox ki Lorganizasyon Lasante Mondyal, WHO, in deklar konman en lepidemi. Desizyon ki'n pran se ki pei i reste ouver avek bann pei kot i annan lenfeksyon, me alert i o pour sirvey okenn devlopman. Vis Prezidan Ahmed Afif i dir ki i annan bann mezir ki Minister Lasante pe pran. Nou pe fer tou sa ki nou kapab pour redwir bann risk ki kapab poze avek Sesel, e redwir bann risk se esansyelman annan plis sirveyans lo bann dimoun ki antre, demann en pti pe plis kestyon, sirtou lo, e nou sistenm konmela i online, so zot annan en pe plis sirveyans lo kote zot in pase, e sirtou si zot in annan koneksyon avek bann pei ozordi ki pli a risk avek mpox, par egzanp, DRC, mon krwar i enn, sirtou dan sant ek was Lafrik. I annan enn de ka Burundi osi ki zot santi, alor, Democratic Republic of Congo, Central African Republic, i annan Burundi e Congo Republic li menm. So, i annan sa kat pei. Me selman in deza annan mpox dan bann larestan pei, sirtou dan was Lafrik. I deza annan de trwa ka, me pa bokou, an Rwanda, avek enn de pei dan les, selman pa'n raporte resaman. Zot in deza annan istorikman. Alor, nou, nou konsyan pour dir sa maladi i prevalan sirtou dan was Lafrik ek sant Lafrik. Nou, nou annan koneksyon avek sa bann landrwa, me petet i pa direk, parski Letiopi pa sitan pre. Addis Ababa annan flight regilye, Nairobi annan flight regilye ki antre Sesel, me selman laplipar bann pasaze i sorti Lerop. Me selman ou annan bann lezot pasaze ki sorti dan Lafrik ki pe pas atraver sa bann larout e pe vin Sesel. Alor nou bezwen toultan azour pour nou tyeke lekel bann pasaze ki vini, si zot annan tou bann sertifika neseser, parler, vey bann, si zot annan okenn sentonm, e met nou pare konman en pei, si an ka ou ganny en ka. Nou konnen, erezman, ki mpox pa en maladi ki propaze parey COVID. Li propaz plito atraver kontak en pe pre. Se lafason ki li transmet. E ziska konmela, dan lemonn, mon konpran, napa bokou pei ki'n raport sa dernyen outbreak ki'n annan. Mon krwar Minister Lasante pe fer demars pour kapab ganny vaksen, malgre ki nou pa santi nou risk i o, e nou pa santi ki si ou ganny en ka i pou neseserman propaz vitman. Disponibilite vaksen pour bann pei i tre ptigin, napa bokou sa vaksen ozordi. E nou mazinen pour nou osi pou difisil, me pa anpes nou fer bann demars pour nou kapab ganny en pe, omwen, si zanmen nou annan en ka. An term landrwa pour nou kapab tenir dimoun, nou ti pe mazin sa ki nou ti servi dernyen fwa pour COVID, e sa nou annan en fasilite kot Coast Guard deza ki ankor la, e nou pare pour nou servi li, i annan Family Hospital osi. Nou pa'n met en ban pour dimoun ki pe sorti Sesel pour vwayaz laba, e napa en ban sorti okenn sa bann pei. Nou pa'n met okenn ban. Nou pe senpleman azir dan en fason, nou pe demann e fer lapel avek tou dimoun pour zot petet evite al dan bann landrwa, akoz DRC i en gran pei li, e pa tou landrwa laba ki neseserman annan sa bann ka. Parski si mon konpran, bann ka total ki nou pe koze la ozordi, ki prevalan la ozordi, nou pe koz ant 15 a 30 mil ka dan lemonn. Laplipar i dan sa bann pei dan Lafrik. Bon, annan enn de eparpiye dan bann lezot pei, me laplipar i laba. Me DRC i en pei ki napa 100 mil dimoun, de milyon dimoun, de dizenn de milyon dimoun. E alor, posibilite ki ou atrape i ba li. Me selman, i pli bon ki ou evite. E nou pou ankouraz dimoun, si zanmen zot bezwen al laba, pour zot evite al bann landrwa kot zot konnen i deza annan sa bann ka, e pour pran prekosyon. Konsey Minis in osi pran desizyon pour prolonz en moratwar lo bato lapes longline. Sa moratwar ti la depi Oktob lannen pase ziska Zen sa lannen. An Oktob 2023, tro lontan pase, gouvernman ti aprouv premye anons en moratwar ki ti pou dire depi Oktob ziska Zen sa lannen. Pour donn zot en pti pe letan pour etabli ki mannyer sa sekter longline pe ale. E sa ki nou ti dekouver sa letan, sete ki lakantite bato ki annan dan longline ti'n ogmante, sorti par egzanp 2009 ti annan zis nef bato, 2022 ti'n ariv 55 bato. In mont en kantite. Me par kont, sirtou pandan lannen depi 2020 ziska la, zot in vwar pour dir statistik i montre ki bann bato pa pe ganny servi sa kantite pour la senp rezon ki i annan mwens pwason. Zot, parfwa, sa bann ki deza la, zot ale, zot fer 10, 15% plis letan deor. Me selman ler zot antre, zot antre avek 15, 20% mwens pwason. Alors, nou santi pour dir bann fakter ki par deryer sa, ki akoz par egzanp zot pe ganny mwens pwason, pa tou dimoun ki annan larepons pour sa. Me selman sa ki nou konnen, se ki si nou kontinyen permet plis bato antre ladan, zot tou, zot pa pou annan viabilite finansyel ki pou anmenn pert pour pei. Parski si en labank ki kontinyen prete pour bann proze ki apre pa rantab, labank i perdi. Sa dimoun ki'n envestir i perdi. Sa bann ki deza la, zot vwar lezot dimoun antre ladan, tou dimoun pou ganny mwens. Alors rantabilite dan sa sekter i tonm konpletman. Se sa ki SFA i dir nou. E ler in ariv, zot ti dakor pour met en moratwar an Oktob lannen pase ziska Zen, nou'n desot Zen. E zot krwar pour dir sitiasyon pa ankor sanze. E zot santi pour dir ozordi ki nou devret fer, nou devret azir dan en fason ki drwat pour bann dimoun, bann ki'n ganny permisyon pour zot avan Oktob 2023. Zot in ganny permisyon, zot in fini konmans konstri zot bato, zot bato pou arive la. Nou bezwen permet zot vini parski zot in fini konstri zot bato. Me selman nou pa pou donn permi pour nouvo konstriksyon bato oubyen nouvo finansman bato apartir la ziska 2 an. Savedir, dizon, ver milye 2026, zot a revwar sitiasyon pour gete si zot kapab les sa ale. Travay avek bann zenn ti o sant rankont ki sa de nouvo pret e dyak in fer bomaten avek Prezidan Wavel Ramkalawan. Sa vizit kourtwazi ti fer State House bomaten. I State House ozordi bomaten ki dyak Aubrey Ponway, Per Christian Toulon e Per Emmanuel Boniface ti rankontre Prezidan Ramkalawan. Mon frer, mon frer, nou lape. Bon, sorry, mon pa ti la, sa. Resaman zot ti ordonnen dan Legliz Katolik. Pandan rankont ozordi, zot in diskit lo zot nouvo misyon, bann diferan defi e osi pwen pozitif sirtou avek bann zenn. Nou'n koz lo bann diferan mouvman ki egziste dan legliz, in osi lokazyon pour mwan met devan serten pwen kot mon war i enportan ki nou ganny soutyen lasosyete, pa zis biro Prezidan, me tou lasosyete pour travay avek bann zenn. Kot nou pe vwar i annan, par egzanp, landrwa pour rasanble zot, pour fer bann diferan aktivite, konman spor, tou sa, kot legliz i kapab zwe en rol ladan. Prezidan ti anvi konnen ki mannyer, ben, Leta i kapab ed legliz. Donk ti plis dan sa sans e plis porte ver ki mannyer gouvernman ou Leta i kapab ed legliz dan evanzelizasyon ouswa travay avek bann zenn. Pour mwan spesifikman pour katesis, sa nou pe koz lo lekol primer, segonder, osi formasyon bann kateset. So nou'n koz ansanm lo bann fason, bann proze posib ki nou kapab fer pour ede osi dan domenn spirityel, lavi bann zenn, bann zanfan, ki nou kapab osi promouvwar osi ledikasyon spirityel. Apre sa rankont ozordi, Dyak Aubrey Ponway e Per Christian Toulon i rakont nou zot parkour depi ki zot in ordonnen. I annan de keksoz avek katedral, i plis lanterman, dan bann lanmes osi, kot mon'n la, mon prezan, retret avek bann zenn ki pe prepar zot pour lakonfirmasyon, premyer kominyon. E i osi annan bann moman avek bann zenn, kot zot pe fer zot rasanbleman. Mon ganny sans pour rankontre plizyer zenn, bann group, bann mouvman osi. Mon pe fer lanmes, parey labitid, e osi rankontre bann parwasyen, fer bann vizit, beni osi bann fanmir, e osi rankontre osi bann zenn. Me dousman, dousman, mon pe, vwala, progrese dan parwas. Me par kont, la, byento, mon pou al La Digue, mon pou al pour en premye misyon. So, mon pou travay en pe avek bann zenn, apre bann servantmes. Mon pou rankontre zot dan en premye letan, pour vwar en pe zot bann bezwen e osi ki mannyer nou kapab fer keksoz avanse. Per Emmanuel Boniface pe kit pei semenn prosenn pour al fini son letid an Frans. E mon pe al zis fini mon tez, en lannen, pour mon graduate avek teolozi. Orizinelman, alafen sak formasyon letid, ou annan en tez ki ou submit. Alor, i annan en parti ekri ki ou prezante, apre en parti oral ki ou defann devan en panel, and then la ou graduate. So, vwala ki mon pou al fer. Anmenmtan, mon pou dan parwas Orléans. Prensip se ki mezon formasyon kot ou konmans ou letid, ou fini li. Me par lefe ki mon'n fer de mezon formasyon diferan pour teolozi, Kenya ek Lafrans, alor se pour sela ki annan sa letan en lannen. I pa en letid ekstra as such, en further, me zis en kontinyasyon, en konklizyon, mon kapab dir. Avek lordinasyon sa de nouvo pret e dyak, i fer ki annan 28 pret dan Legliz Katolik e nef ladan i Seselwa. E i osi annan de dyak. Kaptenn Jean-Paul Fanchette in ganny apwente konman nouvo Harbour Master kot Lotorite Por. Son lapwentman in pran lefe depi le 1 Out sa lannen. Kaptenn Fanchette in ganny dekri konman en dirizan egzanpler e i annan konpetans e savwafer dan lendistri maritim. Ozordi bomaten, in rann en vizit kourtwazi Prezidan Ramkalawan pour koz lo ki mannyer i pou kapab elev standar por Sesel. Kaptenn Fanchette i annan 15 an leksperyans dan domenn maritim, kot in okip diferan pozisyon lo tanker, sirtou dan pozisyon kle. Bann topik ki nou'n koz lo la, nou ti diskite ki nou pou bezwen elev bann standar Seychelles Port Authority pour fer sir ki nou toultan reste an liny avek bann kriter ki IMO in met an plas. E nou pou osi bezwen ogmant lefikasite bann servis ki SPA i provide. Mon ti konmans kot SPA le 1 Desanm 2022 konman Deputy Harbour Master. Mon ti fer sa pandan 20 mwan, kot mon Harbour Master avan ti Kaptenn Avanta Herath, en Sri Lankan. So, plan, ler mon ti konmanse, nou ti konmans menm zour, annefe. Plan i, mon ti pe understudy li, pour ki ler i fini son kontra, then mon ti pou pran son plas. Nou'n fer kantite sanzman, actually, kot nou'n met bann nouvo keksoz an plas, bann nouvo prosedir, nou'n etabli bann nouvo mezir sekirite, safety. Tim ki i annan kot Seychelles Port Authority an se moman, en tim motive. I annan serten dimoun ki'n la pour bokou letan, mon pou ganny dir, kekfwa pa'n ganny gete. So, mon annan lentansyon get zot, donn zot sa sans ki mon krwar tou dimoun i devret ganny sa sans. Si anvi bouz devan, si anvi monte. 24 fanmir in resevwar lakle zot nouvo lakaz pandan en seremoni apremidi Perseverance. An tou, i annan trwa blok flat, wit unit de lasanm e 16 unit trwa lasanm. Sa proze in kout en pti pe plis ki 18 milyon roupi. Se lakonpannyen konstriksyon Reliance Engineering Service ki'n travay lo sa proze. Tracy Gabriel, Deshila Adrienne e Regina Mary Source i parmi sa 24 fanmir ki'n resevwar lakle zot lakaz apremidi. Ebyen, bon, pe letan ki mon'n espere, mon'n annan pasyans, e mon kontan mon landrwa ozordi zour, ek mon trwa zanfan. Mon kontan, mon emosyonnel, mon kapab plere tou. Me selman, mon pa konnen koman mon kapab eksplike mwan menm. Selman, mon kontan ozordi zour, en kantite mwan. Ok, be kan ki ou pe mazin move in? Bouz next week, akoz mwan mon travay, lot semenn mon a pran de trwa zour, selman mon kapab bouze next week. I annan 16 an, 17 an depi ler mon'n fer mon laplikasyon lakaz, mon ti annan 18 an, e la mon annan 35 an, mon'n esper en kantite letan, avek bokou presyon, Mon ti napa zanfan sa letan, e la mon annan en twin ki annan 8 an, avek en fiy 12 an. Mon vreman kontan mon'n kapab ganny en landrwa ki apel pour mwan. Menm si Desanm lannen pase, parey Minis in dir, mon ti'n prevwar pour mon kapab pas Christmas kot mwan, me selman avek dezas ki ti'n arive, mon ti bezwen aksepte, e la, menm si i pros en an, finally, I've got mine. Since I born, my mom has been waiting to get a house, and I feel so happy to get a house. It's my dream. Pandan seremoni, en paster ek en pret ti beni bann dimoun ki pou antre dan zot nouvo landrwa byento. An resevwar sa lakle, se en rwayonm ki zot pe al kree, en. E se pa zis imennman zot pe ganny sa misyon, me se osi Bondye pe donn zot en misyon pour zot fer ek zot fanmir, nou vilaz, i vin rwayonm Bondye. Sa vedir lespas kot Bondye i la. Pour fer sa 24 blok, in pran blok, siman, disab, vit, e bann lezot keksoz ankor. E sa in vin en lakaz. Me pour fer en lakour, i osi demann trwa eleman. Demann lasazes. Nou bezwen konprenezon, konpran ki latmosfer nou ladan, lekel nou vwazen, annan konprenezon ki mannyer pour nou rezoud konfli, difikilte ki nou fer fas avek. I annan en nouvo stasyon ki pou akomod demann elektrisite a lavenir dan zone komersyal Perseverance, osi byen ki lenfrastriktir pour en bon sistenm drenaz, en playground avek son bann lekipman e en gran lespas ki kapab ganny servi pli tar pour plante. Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, pe demann sa group fanmir pour servi byen sa bann fasilite ki a zot laporte. Dan sa nouvo trwa blok, nou annan wit fanmir ki pou ganny zot lakle de lasanm e 16 fanmir pour zot lakaz trwa lasanm. Apre sa lokasyon lakaz, zot pou osi vin ofisyelman bann kliyan PMC. Sa i tre enportan, mon frer ek ser. Rezon ki mon fer sa pwen, se lenportans oner zot lagreman, pey zot lakaz, pey zot lakaz azour, okip zot landrwa byen e pran zot responsabilite. Sa i tre enportan. E bann ki pe espere, kontinyen silvouple, pey zot HSS, reste azour, e sa i enportan. Parski i enportan, rezon mon dir sa, akoz i enn bann kriter prensipal ki nou vwar ki bann dimoun ki pe pran zot responsabilite, pe met en pti keksoz de kote, en fason ki ler komite alokasyon i donn lakaz, i allocate lakaz, i enn bann kriter ki nou pran an konsiderasyon. Zis pour note, sa 24 fanmir ki'n resevwar lakle zot lakaz ozordi ti sipoze fini antre dan zot nouvo lakaz depi lannen pase. Me Departman Lakaz ti bezwen fer provizyon pour akomod bann dimoun ki ti ganny afekte avek leksplozyon 7 Desanm sorti Cascade ek Petit Paris. An rezilta sa, sa 24 fanmir ti bezwen esper ankor en lot trwa nouvo blok flat konplete. Ozordi, mon pou osi dir en gro mersi pour zot bann zabitan ki ti'n fini ganny zot let pour zot rantre dan zot lakaz, sa ki sa 16 unit la akote, an Desanm 2023. Mon pou dir zot mersi ki zot ti pare, malgre avek bokou mekontantman, me bokou zot ti korpere pour zot siport sa bann fanmir ki ti ganny afekte. Pandan seremoni, bann etidyan segonder Perseverance ti koz lo bann valer ki bann nouvo zabitan i bezwen promouvwar dan zot nouvo landrwa. Mersi pour reste avek nou e nou kontinyen avek nou bilten. Rise and Shine Daycare Mont Fleuri in konn en lot depar dan son legzistans. Sa daycare pou kraze e ranplase par enn nouvo. Minis pour Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, Rose-Marie Hoareau, e MNA Mont Fleuri, Michel Roucou, ti depoz premye pyer pour konmans konstriksyon sa nouvo daycare pour sa distrik. Sa minister in osi siny lagreman kontra avek lakonpannyen ki pou fer sa konstriksyon. Premye pyer pour konstriksyon en nouvo daycare dan distrik Mont Fleuri i zis akote sa enn ki deza egziste. Sa daycare i akote lale ki mont kot legliz Bon Paster. Sa levennman in fer dan prezans reprezantan diferan minister e departman ki afilye avek sa proze. Rise and Shine Daycare i pli vye sant ki vey zanfan ki egziste. I annan en striktir an bwa. Depite responsab sa daycare, Stevania Marie, i dir sa ki'n arive i enn ki lontan pe espere. Fransman, mon vreman emosyonnel. Apre tou sa letan, almost 31 an depi mon pe deservi la mwan osi. E mon vreman, vreman emosyonnel ozordi pour vwar sa premye pyer in ganny mete. E mon swete ki tou keksoz i al byen, ki byento nou a ganny nou daycare nef pour nou antre ladan. E nou konnen daycare isi, zot servi de group laz zanfan, bann pli gran avek bann pli pti. E byento sa bout anler pou bezwen kraze pour travay konmanse. Ki bann laranzman ki'n ganny fer la pour bann zanfan kapab kontinyen ganny sa servis? Pour le moman la, sa blok anler letan pour kraze, mon bann babies and toddlers pe bouz dan sant kominoter ki'n ganny en pti renovasyon en pe lo standar pour zot. Bann children, zot pe reste dan zot dezyenm blok. Selman letan konstriksyon pou konmanse, avek lobzervasyon, si pa pe afekte nou anba dan sa blok, nou pou reste lanmenm. Be si i annan okenn defayans ki kont saniter, lasante, nou pou bouz ansanm avek babies and toddlers dan centers anler, dan community. Dan son lentervansyon, Rose-Marie Hoareau, Minis pour Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, in dir ki sa ki'n arive i en moman spesyal pour distrik Mont Fleuri. In fer resorti ki sa distrik pou byento ganny en nouvo sant pli modern e pli konfortab. I azoute ki sa pou osi fer laprantisaz vin pli favorab. Plan inisyal sete pour fer en renovasyon mazer. Me swivan sa vizit, bann teknisyen ti etabli ki sa pa ti pou fezab. Sa batiman ti annan plis ki 30 an e konman zot vwar, i tre avarye. Sa ti poz en gran defi e dezavantaz pour loperater sa daycare, akoz sa fasilite pa ti pe permet li donn sa servis alaoter ki li i ti anvi, e i ti vwar li pa kapab zwenn serten standar etabli par IECD. Rise and Shine Daycare i en sant ki kapab pran maksimonm 70 zanfan. Me avek bann problenm ki sa operater ti pe fer fas avek, zot ti bezwen redwir lo lakantite zanfan ki zot ti pe pran. Konman en garanti ki sa proze i konmanse, Sekreter Prensipal pour Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, Kevin Perrine, ek Direkter Zesyon lakonpannyen Helix Development, Daniel Port-Louis, ti siny kontra pour sa proze ki pou kout gouvernman en sonm 3.5 milyon roupi. Manmzel Marie i swete ki sa enn nouvo i a sirmont tou bann defi ki zot ti pe fer fas avek. Mon pa kapab dir an mal, si zot pe al donn mwan en sant daycare nef, mon pe al ekspekte tou sa ki nou pe al ekspekte. E sa pou al lev mon servis osi o pli o standar ankor, ki parey la kan mon ti dan sa enn la, i ti very, very high mon servis. OK? E avek lagras Bondye la, in donn mwan sa sans pour vwar sa enn nouvo pe al monte e mon konnen i pou pli rise and shine again. Sa proze i ekspekte konmanse lafen mwan prosen e terminen dan ankor 6 a 7 mwan. Sa proze i dan kad bann renovasyon ki Minister pe fer lo bann daycare center. Tou lakour pou fermen apartir 1 er apremidi demen, a leksepsyon lakour nimero 8, kot pou annan en ziz lo duty, pou osi annan en mazistra lo duty dan lakour mazistra D. Anplis ki sa, en panel tribinal lafanmir pou prezan. Lakes pou fermen apartir 11 er bomaten e unit apostil pou ferm 1 er apremidi. Rezon pour sa bann sanzman pour demen i akoz en lanmor ki'n arive dan lekip zidisyer. Desizyon pour ferm bann lakour boner se pour permet bann staff asiste servis fineray. Bokou dimoun in kirye bomaten pour konnen ki pe arive apre ki in annan en video ki ti pe sirkile ki ti pe montre en kanmiyon SEYPEC ki paret lafimen ti pe sorti ladan e ki ti pe osi larg karbiran lo semen e kot bann zofisye servis tenny dife e sovtaz SFRSA ti'n entervenir pour met sitiasyon anba kontrol. Nou lekip ti filmen sa kanmiyon dan ver 11 er edmi E sa ti lo semen par devan Sant Konferans Enternasyonal ICCS anvil. Nou ti kontakte SFRSA ki'n dir ki sa ti en legzersis konzwent avek SEPEC. Bi sete pour evalye ki degre prepare bann drayver SEPEC ki drayv kamyon ki anmenn karbiran i ete an ka en sitiasyon dirzans e ki sa lafimen ek karbiran ti zis en similasyon dan kad sa legzersis e ti osi aplik pour bann zofisye SFRSA ki ti'n ganny deplwaye pour fer fas avek sa sitiasyon. Bonswar.